Esta fui berdade. Taba you nũa tierra, tinha andado todo l die a tocar la gaita, i ũa tierra de nome, de tradições, que todos conheceis, das Igrejas. Staba alhá i taba meio cumo costumaba, cumo staba a aprender, a oubir dun lado, a oubir doutro, scutar dun lado, scutar doutro. I há un senhor que you nun me recordo l nome, i stábamos a falar dũa dança i de las quadras, cumo tal, i porque era assi, porque nó, porque aqui, aquel disse assi, Padre Mourinho fez assi, Padre assado, i chegou un punto, l senhor disse: "Henrique, tu és musiqueiro, mas scuta, letra mie, música de miu hermano. Bai por min que you nun te anganho." I essa frase quedou-me na cabeça até a data de hoije. I por bezes, quando stou a falar cun pessoas i stou ciente daquilo que stou a dezir, digo-lhe muitas bezes isso: "Ó rapaz, letra mie, música de miu hermano. Bai por min que you nun te anganho." I pegou, assi quedou.